Azul, ad d-iniɣ mreḥba s wigad i d-ittabaɛen, wigad i yi-ttenkurajin, wigad i d-iddan deffir-i, wigad d-yerzan ɣur-i d ijdiden, ad wen-d-iniɣ mreḥba yes-wen, yes yaman-nwen ɣer Kola Cuisine. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen s la recette nniḍen, s la recette n ddwara akked uɣrum swayes ara nečč ddwara-nni. Donc la recette n wass-agi ack-itt, la sauce-ines teffeɣ-d ack-itt mliḥ. Donc kemmlet la vidéo, ad twalim amek i tt-id-swejdeɣ. Dagi tura nɛedda-d nessewjed ddwara-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ tamermiṭ, rriɣ-as lkas n waman akked ciṭuḥ n zzit uzemmur. Ǧǧiɣ-ten uyzagen, après rriɣ tibṣelt, la carotte, cwiya n céleri, yeɛqeq rriɣ ras lḥanut, lkurkum, rniɣ-as lkesbar-nni akked ticcert i xedmeɣ, akked ciṭ n lkemmun. Mbeɛd rniɣ-as cwiya n ṭumaṭic n tebwaṭ, am akka tettwalim ǧǧiɣ-t iqya très bien. Après ṭṭfeɣ-d lḥemmeẓ akked ddwara-agi, syiɣ-tt déjà wakken ad s-tekkes cwiya tezfer-nni irkelli, akked mi tt-ssardeɣ senseɣ-tt daxel vinaigre, daxel lxelt, après gezmeɣ-tt akked cṭiṭḥa, wariɣ-tt am akka tettwalim ar daxel lxeḍra-nni, ǧǧiɣ-tt waḥid n 15 minutes neɣ kter, ad tqellu s yaqi, sneqseɣ-as ma d ufurnu, u ǧǧiɣ-tt ad tqellu armi teqya. Am akka tettwalim, merqeɣ-tt s waman. Tura ma di la cocotte ur ttarrat ara aṭas n waman. Ma di tmermiṭ akka am nekkini, semmet-as ciṭṭaḥ n waman akken ad teww ddwara-nni. Mi twayam ddwara-nni truḥ ad teww neɣ tewwa, ad tt-twayem tewwa mliḥ iyaq. Ad teṭṭfem win iḥemmlen la courgette akked lbaṭaṭa, ad s-ten-yerr, axaṭer mi wwan kan ad s-tessexsiḍ, axaṭer ma ifat ur tewwi ara ddwara-nni, keččini tessexsiḍ-as, isem-is, mbeɛd ad tefsi akk lbaṭaṭa-nni akked la courgette-nni, c'est pour ça i ilaq ad teww qbel ddwara-nni, i d wamek ara s-terrem taxsayt-nni akked lbaṭaṭa-nni. Am akka tettwayem, neggaḍ tukebya la sauce-nni, teffeɣ-d ack-itt. Après rriɣ-as lbaṭaṭa-nni. Umbeɛd ad tseyyem akk ad teskecmem ar daxel la sauce i wakken ad d-teww, axaṭer ma teǧǧam-tt kan tufyaw-d sufella, ur tettewwa ara lbaṭaṭa-nni akked la courgette-nni. Donc siyit akk amek ad teskecmem ar daxel la sauce-nni. Warret-as aɣummu, ur ǧǧet-tt ad teww di lɣerḍ-is. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ad twayem amek d-teffeɣ ddwara-nneɣ i wass-agi. Dagi mi selkeɣ akk ddwara-nni dayen qrib ad teww, ddmeɣ-d ad d-ssewweɣ, amek i wen-d-nniɣ, aɣrum swayes ad temmečč ddwara-nni. Dagi nesɛa awren arqaq, sxedmeɣ 3 lkilat n wewren. Win yebɣan la quantité n weɣrum aṭas, ad isemɣer la quantité n wewren, d ayagi kan. Ad s-ternum lkas amecṭuḥ n lqahwa akked nnefṣ n zzit uzemmur nekk i s-rriɣ, tzemrem ad s-terrem zzit n ṣungu. Acu d-nniɣ daɣen, ad s-ternum taɣenǧayt n sskeṛ, puisque teṭṭfeɣ trois bols, ad s-ternum tlata tɣenǧayin timecṭaḥ n lqahwa n lmelḥ, xaṭer chaque bol d taɣenǧayt n lqahwa n lmelḥ. Nekkini xtareɣ, rniɣ-as ciṭaḥ n ssanuǧ, kunwi win ur nḥemmel ara ssanuǧ, ur s-ittarra ara ssanuǧ. Ad s-ternum taɣenǧayt tameqqrant n yiɣes n temtunt, lmelḥ, ad txeyḍem kullec, après ad s-tjemɛem s waman. Kemmlet la vidéo u ad twayem amek ara xedmeɣ aɣrum-agi. Dagi zzit tzemrem ad txedmem nnefṣ lkas-nni n lgazuz n zzit. Voilà, fiḥel ma teṭṭfem akka afenǧal n lqahwa, ad teṭṭfem kan winna n lgazuz, ad tesmirem ɣef tikkelt, wa txeyḍem. Acu awen-d-iniɣ, wa wen-d-ɛawdeɣ, ilaq ad teqqar ciṭaḥ la pâte-agi, xaṭer ma teḥyu-yi, awren rqiq, donc presque tezmirem amek ad tt-trefdem si le plan de travail, i wakken ad tt-tessewwem, lamuc ad wen-tennejbad irkelli. Ṣafi, ilaq ad teǧǧem ciṭaḥ deg-s taɣart, i wakken ad tishil ma tt-trefdem, yerna ad wen-d-iffeɣ uɣrum-nwen yettgermij sufella, daxel yeqqar. Mi tt-tjemɛem irkelli, ad tt-id-ddmem sufella le plan de travail, ad tt-tcelxem kan d acyax, mačči d anarug, akken i ciṭṭaḥ waḥed 2 minutes. Après ad txedmem d la boule, u ad tt-teǧǧem ad testeɛfu 10 minutes à 15 minutes, ad tt-teǧǧem ad ters cwiya. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ, u ad twalim amek ad tt-id-nesseww. Dagi mi ters, ad tt-id-ddmeɣ, ad tt-diviziɣ ɣef sin. Wigad yessexdamen tiferraḥin-nni yesɛan liṭer i tgani n wuzzay, ad tt-divizim ɣef tlata. Puisque nekk aferraḥ-agi ddmeɣ d ameqqran, donc xtareɣ ad t-sellkeɣ kan, xemmeɣ-d snat teqrisin. Voilà, xemmeɣ snat teqrisin. Ad t-qerṣeɣ bien, ad qeɛdeɣ les boules-nni. Yiwet ad tt-ǧǧeɣ ad teqqim, ad tt-ɣummeɣ, tayeḍnin ad tt-id-ggaɣ, ad tt-ggaɣ, u ad twalim amek, parce que xemmeɣ-d sin leṣnaf seg yiwet la pâte. Donc qqimet kan, u ad twalim amek d-iffeɣ uɣrum n wass-agi. S yiwet la pâte suffɣeɣ-d, nniɣ-awen-d sin leṣnaf. Dagi uqbel ad tt-txedmem, ad tt-teggum, ilaq ad s-terẓem aggaḍ-nni, axaṭer bac ad wen-d-teffeɣ ccɣel n temtunt. Donc ilaq ad s-terẓem aggaḍ-nni, u tqeɛdem akk la boule-nni, d wamek ad tkumaṣim ad tt-tettiṭalim. Axaṭer ma txedmeḍ-tt akken direct, nettat mazal aggaḍ-nni deg-s mazal yeɣra, mazal-itt tuyi, donc ad wen-d-teffeɣ d ayen nniḍen. Tura la boule-agi tamezwarut neɣ taḥbult-agi n uɣrum tamezwarut, ad s-rreɣ ciṭṭaḥ n zzit uzemmur i le plan de travail. Ad s-rreɣ bac akken i d-teffeɣ d tayqaqt sufella, en même temps tettgermic mliḥ, tettfegruruc, aṭas i yettḥemmilen aɣrum akkagi. Ṣafi ad terrem ciṭṭaḥ akk le plan de travail, u s-terrem akk akka ciṭṭaḥ sufella, ciṭṭaḥ maḍi, mačči d ɣaya aṭas. Mbeɛd syin ad tkumaṣim ad tt-tettiṭalim. Acu dagi, ilaq ad tt-tettiṭalim, mačči d tarqaqt maḍi maḍi, ad ken-awen-tishil, ama ad tt-trefdem ar daxel, ad tferreḥ, u ad tt-tessewwem. Am akka tettwalim taḥbult tamezwarut, ahan wwiɣ-tt-id, attan dagi tettewwa. Donc nekkini ad d-heggiɣ taḥbult-nni tis snat. Taḥbult-agi tis snat ur s-ttarraɣ ara zzit, donc d awren ad as-rreɣ, i wakken ay d-teffeɣ txuyef ɣef tmezwarut-nni, parce que tamezwarut-nni teffeɣ-iyi-d lisse, tagi ccɣel bɣiɣ-tt ay d-teffeɣ am temtunt. Surtout wigad imɣaren neɣ wigad ur nettsupporti ara taɣert-nni, neɣ wigad ur nezmir ara ad ffẓen, telha mliḥ la deuxième-agi, xaṭer tetteffeɣ-d yeqqaqet, rqiqet, yerna yeqqaqet, teshel i lmakya. Donc ɣef uwren-nni akk ad tt-tiṭalim. Après mi d-iḥḍer ad tt-tawim ad tt-tessewwem, ilaq ad s-tezwim akk awren-nni, neɣ maca awen-d-icaḍ. Ṣafi, tagi ad tt-txedmem d tarqaqt. Yerna tagi, puisque tesɛa awren, teshel maḍi maḍi i wakken ad tt-trefdem ar daxel n tferraḥt, axaṭer ad tleḥḥu weḥd-s. Donc akka, ad tt-id-tettayem si leǧwayeh, ad tt-tdewwarem, i wakken ad teɛdel irkelli, u awen-d-teffeɣ d timdewwert tackit. Donc bac ad wen-d-teffeɣ daɣen teqrist d timdewwert, ilaq arulut ad tdewwarem si kul ǧiha, am akka tettwayem. Dɣa ur teḥwaǧem ara yakk amek akka xeddment tura, ad d-teddmeḍ aɣrum ad t-tebbiḍ, ur teḥwaǧeḍ ara yakk ad d-teffeɣ d timdewwert, yerna teqqad, lah lah. Attan ihi teḥbult-nneɣ tamezwarut tewjed-d, teffeɣ-d acki-tt, teffeɣ-d tewwa-d très bien. Yerna teffeɣ-d lisse sufella. Ma tt-teččeḍ sufella, tesḥifuḍ, ad tgermic, mi daxel yeqqaqet, axaṭer tesɛa zzit uzemmur. Tura dagi ad tt-id-gezmeɣ, ad twalim amek d-teffeɣ. Attan ihi teḥbult tamezwarut amek d-teffeɣ, teffeɣ-d lisse sufella, yerna yeffeɣ-d uɣrum-nni acki-t. Xas jerrbet-tt-id, ur ttkukrut ara, d Kula i d awen-d-innan. Taḥbult tis snat daɣen-nni attan tewjed, mi d-teffiɣ ara am tmezwarut-nni, amek i d awen-d-nniɣ, tagi ad tili d taḥercawt cwiya sufella seg uwran-nni, teffeɣ-d ccɣel n temtunt, meɛna rqiqet. Voilà, teffeɣ-d ccɣel n temtunt. Mi beṣṣaḥ rqiqet, mi teffeɣ-d acki-tt, surtout i yemɣaren, amek i wen-d-nniɣ, ur nesɛi ara tuɣmas, neɣ i wigad ur nḥemmel ara aɣrum yeqquren. Ad kemmleɣ ad tt-id-gezmeɣ, ad twalim les plats-nneɣ wejden. Ncallah kan ad ten-id-tessiyem, ncallah la vidéo n wass-agi teɛǧeb-iken. Voilà, ha nesqerbeɣ-t-id, twalam amek ḥercaw sufella, mi lbenna ur wen-d-ḥekkuɣ ara, yeffeɣ-d acki-t. Nekkini d wagi i yi-iɛeǧben, axaṭer amek ara wen-d-iniɣ, yeffeɣ-d d tamtunt, ur tettfaqeḍ ara akk d acu-t, ur iban ma d tamtunt. D aɣrum ajdid, balak tesnulfa-t-id Kula Cuisine. Donc, amek i wen-qqareɣ, twalam tura, seg yiwet la pâte ad d-tessufɣeḍ aṭas n leḥwayeǧ. Il suffit ad tbeddleḍ kan lḥaǧa, ad d-teffeɣ lḥaǧa nniḍen. Voilà, segmi wen-qqareɣ, tabaɛet la recette ama d taggara, akken ur tɣellḍem ara, axaṭer ma tɣellḍem, am akka twalam dagi, beddleɣ lḥaǧa, teffeɣ-d lḥaǧa nniḍen. Aɣrum-nneɣ yewwa, ddewwara hna tettfuru, teffeɣ-d ma ca Allah, teffeɣ-d la sauce-ines d taneggaḍt, yerna d tazeggaɣt, ur ttɣeyyiben ara yeɛqaqer i wakken ad tuɣal la sauce-nni d taberkant. Ad wen-d-iniɣ, jerrbet-tt-id, ur tettendemmem ara, axaṭer ad wen-d-iniɣ yiwet n lbenna, ma ca Allah. Dagi gezmeɣ-as cwiya kan akka n céleri sufella, akked mi akken tewwa, rniɣ-as taɣenǧayt, ixef n tɣenǧayt n lqahwa, si leɛqaqer-nni xedmeɣ, lkesber-nni. Ad wen-d-iniɣ yefka-yas yiwet n lbenna, ma ca Allah. D la photo ara iheddren. Yeɛqaqer ur sṭuqqut ara, axaṭer diri-ten ma tesṭuqqteḍ aṭas n leɛqaqer. Ad txemmem kan ayen ilaqen, u ad txedmem ayen ay yessibninen lqut, mačči d ayen ay yessirẓgen neɣ ad d-issufɣen lqut ur yelhi ara. Donc, tebɛet kan amek i wen-d-nniɣ, tebɛet la recette amek i wen-tt-id-fkiɣ. Ncallah ad tt-tṛeyyisim irkelli. Ncallah ya Rebbi, ass-agi, wigad i yi-d-issutren ddewwara, attan di lxaṭer-nwen. Ncallah ad tt-id-tjerrbem akk s la méthode-agi, ma yella kra mačči akka i tt-txeddmem, wa ken-teɛǧeb. Ad wen-d-iniɣ, ur yettut ara s les partages, ur yettut ara s les j'aime, ur yettut ara s les commentaires. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi.